Ялат дӀадийнача кхашка доккха зе деш да дехкий. Уж доацаш ха хиннаяц, бӀаьрта шера уж долаш да нах пайда эцача майдашта. Царца ханнахьа бе безаш бола къовсам лоаттабеш ца хилча, хин зе хоалуш хургда хьокхам чуэцача хана. ХӀанз цхьа ши ди хьалха обследовани хиннадар тха хозяйстве, выезжали на пастбища хиннадар, озимая колосовая культура йолча хиннадар. Дехкий дагара дукха да дий уж? Дукха да. Уже с прошлого года денца цани, с осени денца цани массовое развитие, распространение мышевидных грызунов отмечаться деш да. ХӀанз ялаташта дӀатуллаш латт, и погода дика благоприятствовать деш я для мышевидных грызунов. Царна зе деш хилча, из юаш хилча, вай урожай снизиться дергда, вай урожай йоацаш хургда, озимый йоацаш хургда. ЛоархӀаме да уж дерригаш дайна дӀа ца доале, ялаташ кхеду кхашка уж хургдоацаш молхаш тохар. ХӀаьта уж дий е дац тохкаш, дӀадийнача ялата зене хургдоацаш, царна духьал малагӀа молхаш овсаре хургья хьожаш, дӀахьош бола болх саца ха яц Россельхозцентра говзанчашка ладийгӀача. Молха дӀатохаш, молхаш еррига цхьатарра хила йиш яц. Химически и биологически совмещать деш етт из. Кхы дукха, помимо мышей, кхы дукха оакхарий хӀамаш ма йий вай, у нас фауна, флора, хьажа дезаш ма дий вай, цунах дика специалисташ ба. Оаха обследовать ду, выезжать ду, рекомендацеш дел, мала молха тоха еза дӀаоал, мала норма тоха еза дӀаоал, целесообразность молха дӀатоха еза, езац аьнна, еррига рекомендацеш дӀалу оаха, консультировать ду оаха. БаьцӀ гӀуж лораяра йолча отдела кулгалхочо Гамкартиева Лидас беча хоамах, дӀадувш долча кхашка доагӀаш дола доал дича кхоачам хилац. Дехкий лар хоаде везача молхаш теха, тоаде дезаш хул юхе дада лаьтташ, хьайбаш доажду даьгӀеш. ХӀаьта из кхы а совлен ахча а молхаш дӀадодаш гӀулакх да. Сельхозпроизводитель, царна ховш да из, уж шоашта могаш бесса, уж орцабаьннаб, шоашта могаш бесса шоай финансовое положение хьежжа обрабатывать ду цар, молхаш дӀаетт цар. Но бесхозный ядаш дукха пастбищаш ма йий вай, дукха лаьтташ ма дий вай. Же вредители, они же не знают границ, дӀахо массанахьа дӀа-хьа, дерригаш цхьана дӀаорцадала дезаш ба, берригаш дӀаорцабала беза, берригаш цхьатарра дӀаэтта, дӀатоха еза из молхаш. Цхьа юкъе дани цхьанне дӀатеххай аьнна, эффективность должным образом хургьяц, цудухьа массанахьа дӀаорцадаьнна, хьажа-хьажа, молхаш дӀатоха еза. Кийчде деза лаьтташ дукха да, цунга хьежжа дукха да дӀадахийта деза рузкъа а. Дале а, кхашка тохкам беш а, юртбоахама министерства викалаш цхьана бувзам лелабеш а хьабоагӀа Россельхозцентра викалаш. Далаков Мовлатхан, Ужахов Тамерлан, Хидриева Раиса, «Хоамаш ГӀалгӀайче».